Halleluiah. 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 I biak Pasian minthang tawntung ta hen. Topa lungsim khempeuh tawh a bia, amah a pahtawi eite khempeuh tungah Topa hoihna tu le tawntung kicing ta hen. Pua hia? Phot zazen mah i pua hia? Lai Siangtho bu i pua hia leh? Takpi maw? I lamto dia i Lai Siangtho bu? Lai Siangtho bu i lam dia? Lungdam hang e, Lai Siangtho bu pua ding. Tua ciangin ah, kei sermon ni a hi pua zel ding cih dan khat maw? Tua ciang inn ah zong sim zel ding. Amen. Topa thupha tawh vaksuk vaktohna, tua mun ka sim kha ci-in ah, za zeuhzeuh kik tai ka hih manin ah ka lungdam mahmah hi. Tu mahmah in ah Nu Mary San i hong Lai Siangtho tang sim pen apologetics te i a thubulphuh ahi Peter masa a lian 3 a neu 15. Na lungsim sung uhah Khazih zahtak bawl unla, amah Topa in nei un. Note lametna thu a hong dong a om khak leh hoihtakin a gen thei dingin kiging tawntung unla, ahi zongin lungnemna le zahtakna lim tawh gen un, ci. Laimai ngana om hi maw, laimai ngana. Ka teci panna Lai Siangtho tang thum sung panin ah khat. Lungdam mahmah ing. Ai le tuni Bible Sunday ni in ah, church school panin ah, accent song ahi zong, Bible by heart ahi zongin ah, accent song om lian ken, Bible accent le Bible by heart hong nasia mahmah hi maw. Senior te a bel a khi tawm un pian maw. Ka khan lai khawng phawksak uh ci. Lungdam mahmah hang Lai Siangtho. Te naute, tuni Lai Siangtho nipi ni in ah thu ka ngen a, tanglai in ah kammal masa, a kigelh masa panin ah i Zo Lai Siangtho ciang dong bang haksatna om a, kumpite khamna bang teng tuak om a, kituak kha, tun en hih bangin ah sim nuam lo phial zah dongin ah Lai Siangtho deih bangin ah nei thei hiam cih gen ding cih kiging phitphet in ah ka lungsim hong suak thei mahmah lo. Pasian hong pia lo. Ahih manin ah tuni in ah tua sangin ah i Lai Siangtho Pasian kammal koi bangin ah nuntakpih thei ding, how to apply in our life cih dan khatin i nuntakna koi bangin ah zang thei ding, nuntakpih thei ding cih lunggulhna tawh, Topa hopihna ka zakna tungtawnin ah tuni in ah hong kiging kik hi zaw ing. I thulu dingin ah Lai Siangtho ngimna, Lai Siangtho ngimna bulpi, Lai Siangtho tang i vekpi in ah simkhawm ni. Lungdamna Johan a lian 20 a neu 30 panin ah 31, bulletin tung om in cin ah, Johan a lian 20 a neu 30 panin ah 31. I muh leh i vekpi in simkhawm ni. Jesu in a nungzuite muhna ah nalamdang lian tampi bawl a, ahi zongin hih laibu sungah a kigelh lo tampi tak om lai hi. Hih laibu sungah a kigelh thute pen Jesu Pasian Tapa Khrih ahihna thu na upna ding uh leh ama min hangin tua upna tawh nuntakna na ngah theih nading uh deihna tawh a kigelh ahi hi. Topa kammal a sim a za ngai eite khempeuh Topa in thakin thupha hong pia ta hen. Lai Siangtho bu pen Piancilna panin a Mangmuhna dong bu 66 ei Khristian ten i zat hi. Pawlkhat ten a masa bu pen, a masa bu 36 pen Lai Siangtho lui, a dang bu 27 pen Lai Siangtho thak ci-in ah, A taktak in ah tua dan na na hi lo zaw in ah, thuciam lui, thuciam thak cih ding na na hi zaw hi. Piancil pan Malakhi dong pen thuciam lui kici in, Matthai panin ah Mangmuhna dong thuciam thak cih ding na na hi zaw gige hi ci masa in gen nuam hi hang. Laimai 68na sungah, Laimai 68na sungah kimu thei. Hih mun santakah en lehang i Lai Siangtho sungah Matthai na kici in, kum 30 le tungsiah tenah en gega na piang a Mahte kici teitei hi. I naute lungmang mahmah leuleu in ah koi bang dan hiam ci in ah, den in ah Lai Siangtho, Topa thungetna hong sim tenah a hong sim uh leh ei pawlpi in ah nekkhawm i neih sim a i sim zong hong kibat loh tak ciang pawlkhat in lamdang a sa zong om kha in cin. Ka neu lai in ah khualamah a kikhang ahih manin i muhna zong tawm zaw lai ci ni, tun zong tampi kibehlap sam lo hangin ah, ahi zongin ah college tak ciang, America bang i tun tak ciang sinna a kibehlap toto tak ciang i muhna zong Topan hong pia toto in ah, tua banga a mal hong kilaih tak cianga pawlkhat tenah Lai Siangtho ut banga gelh ci in ah helkhuk bang ei thu bang tawh a lawnsuk nuam kitam mahmah hi. Tua ahih manin ah Zomite in Zo Lai Siangtho i neih cil Khup Topa in ah hong gelhsak in ah, Mate, Marku, Luka, Johan, Paunak, Late, tua teng hong gelhsak in ah, Sia Vial Nang in ah hong huh in, Kawl lai sang panin ah a man ahih mah bangin ah a awsuah pen Kawl lai awsuah ahi zongin, Zomite i awsuah ahi, J aw om lo, R aw om lo, Q aw om lo. Tua danin ah hong gelhsuk in ah, gentehna in ah, den ah i sim, Jesuh, JESUH in ah kigelh in, ahi zongin ah i Zolai ah, i aw kammal ah, i awsuah ah J aw om lo in ah Z aw ahih manin ah Zeisu, ZEISU ci-in ah hong gelh hi. Saklam Zomite leuleu in ah amau i awsuah tawh a kinai pianan khat in ah ZISU ci leuleu in ah Jesu ci-in tawlkhat hong zang in ah, na tadih tha kha uh hiam, Upa Tuanpu bang tu dong Jesu mah ci tangtang hi. Tua dan mah in ah i lawh dan a tuamtak om in, ahi hang a laimal ahih leh hong kibang lo ci-in ah a masa in gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah 2016 kum ZCMF khawmpi Tulsa ka om lai un ah, Sia Mung Tawng Kawlgam pan hong tung in Lai Siangtho bung nga hong pua cih ka zak tak ciangin ah kei zong peh, Sia Pang leisak in ka cih leh ken zuak lo ci, hawk peuhmah. Tua bang lampi hi ding ci leh, Siapa, nong laibu puak, nong laibu puak, Khup Topa khut mah deih ka hih manin ah, nong pia zo diam ka cih leh, zing ciang puak na ngei ci leng. Zuak, lei nuam ing ka cih leh ken zuak lo, zuak diam lo cin. Nong pia zo diam ka cih leh zing ciang puak na ngei ci lian in ah. Khup Topa khut mah original om sisel hi. Inn a nei. Khatvei zong biakinn ah hong pua ngei in ah. Tua sungah ZEISU, Zeisu ci-in, MATE, Mahte ci-in, ZAWHANG ci-in ah Zawhang ci tektek in ah, kum 30 tungsiah in ah i lawhlawh a mal ngawm taktak tua dan hi ci-in ah gen nuam hi hang. Hun teng kikhel toto in, a diakdiak in ah ei Zomite pawlpi tangthu ah Zomi Baptist Church, sorry, Zomi Baptist Convention, ZBC ah Tedim kampau, Falam kampau, Khalkha kampau teng thukimna khat hong nei uh in ah, bangmah hi zong Matthai ci khawm ni, Johan ci khawm ni ci ahi zongin ah, thukimna hong neih uh tak ciangin ah Mate pan ah Matthai ah hong kilaih in tuni ciang dong mah a kikip to hi ci-in ah tua a tomin gen nuam hi hang. Tua ahih manin Matthai cih zong Mate cih zong lungman om nawn lo dingin ah, a tomin ah gen nuam hi hang. Tua tak ciangin ah Lai Siangtho version hong kitei toto in ah tun Zomite in ah Zomi International Version ci ahi zongin ah, Zokam version ci ahi zongin ah, Zokam Standard Version ci ahi zongin, tua tak ciangin ah i neih masak ahi Good News Translation lah hi, Today English Version pan ahi zongin, tua panin ah reverse kik in tuni ciang dong mah Myanmar Bible Society in ah tawmcik khat a Zolai gelhzia hong puah phato in ah Late 23 tang 1na bang pen hong hi bualbual tak ciangin ah koi lai hiam aw khat, i omdan nuam lo zah khop in ah hong om tak ciangin ah kei zong ka maingap i siapite zong nial theih bangin nial ngawp in ah, ahi hang hong gengen uh cianga ei nial theih ding zong bel hong hi sam lo in ah, a sia lua zong om sam lo ahih manin ah tua danin ah hong pai toto hi cih gen nuam hi hang. Tua panin ah i mangmuhna cihte pawl kilakna cih danin ah hong pai leuleu in, tua panin bang om lai hiam cih leh Late zong pen phatna Late ci ahi zongin ah, a tuamtuam hong om tak ciangin ah kilungmang thei hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua ahih manin Mang Lai Siangtho sungah version tuamtuam om a, i Zo Lai Siangtho zong version tuamtuam om a, ahi zongin ah tuate en leng ah kitukalh peuhmah lo in ah a laigolh dan a kilamdang leh a tom deuh, a sau deuh, a laimal zat dan, gentehna bang a hiau leh bang a cih dan, tua dan khawng ahi lel ahih manin ah i lunghian het lo ding leh ahi theih leh nam khat tek, nam khat tek bang nei in ahi leng hoih mahmah ding hi ci a masa in ah gen nuam hi hang. Tua manin Thuciam Lui i cih Piancil panin ah Thuhilhkikna dong bu nga sung pen Mosi gelh hi in ah, leitung bup ah Lai Siangtho a kitamkhot pen tua bu nga hi in ah, Muslim ten zong zangin, Jews ten zong zangin ah, ei Christian ten zong zang hi a. Tua panin ah Malakhi dong bu 39 pen a bulpi na na hi in ah, Thuciam Thak i cih pen Pasian kiang pan a hong kilakna, tua bulpite kipsakna Thuciam Thak hi ci-in ah kimu thei hi. Thuciam Lui sunga thute pen, thute le genkholhnate pen Thuciam Thak ah mantakin hong kicingin, tua ciang Thuciam Thak le Thuciam Lui a kamsangte tungtawn ahi zongin a kigenkhol thute, tua ciangin ah Thuciam Thak sunga Jesu mahmah ahi zongin ah, nungzuite sawltakte i genkhol thute ahi zongin ah, mangmuhpa Johan i Patmos tuikulh a mangmuhnate tungtawn in van thak le lei thak dong genkholhna khempeuh mailam ah hong tangtung kik ding hi ci-in ah en a um hi a. Bang hang hiam cih leh a beisa Thuciam Lui hun a a kigen thute khat zong pelem het lo in ah tangtung ahih manin ah mailam ah zong tangtung ding hi. Bek tham lo hih Lai Siangtho bu pen kum 1500 sungin ah mi 40 val in gelh in ah, amau in nasep tuamtuam hi in, leitung kiu li panin ah view tuamtuam tawh kigelh hi in, leitungah mihingte cidam lehang kum 20 pen a khang khat in ah kisim in ah, cidam khat in ah khang li kinawk kha hi. Ahi zong Lai Siangtho pen kum hih zahta sungah a kigelh pen khat le khat a view tuamtuam om ding hi napi-in kitukalh het lo a, hih bangah a om theihna le hih Lai Siangtho mahmah kumpite a kipan, tua mi tuamtuamte in ah susia nuamin, haltumin, bang zahtan, bang zahtan ahi zongin ah, ahi zawh lohna le Pasian kammal Lai Siangtho i gente tuni ciang dong mah tangtung bek tham lo in ah vang nei ahihna, Pasian in hih a kammalte cih that a laibu mahmah nangawn zong a kepcinnate i muh tak ciangin ah, Pasian humop taktak hi ci-in ah ei Khristian ten ah a um hi hang. Thuciam Lui a Messiah hong paina thu, hong paina ding thu ahi zongin ah, Thuciam Thak ah tua Messiah mahmah in ah Jesu ahihna, eite mawhna panin ah hong gumkhia ding Pasian Tapa Jesu ahihna le thukham i deihna khempeuh a kicinsakna Lai Siangtho tungtawnin ah kimu khut, kimu thei hi. Tua ahih manin Thuciam Lui sungah ahih leh Pasian in teeltuam a Israel mite le teeltuam mite bulphuh in ah Thuciam Thak ah pawlpi ngiatna na bulphuh in ah Pasian in ah tuni ciang dong mah ama i kammal a tangtun dongin ah Pasian in ah ama nasepna mu hi hang ci-in ah tuni in ah gen nuam hi hang. Lai Siangtho sungah Khristian cih pen na na om in ah a dang min dang peuhmah na na om lo hi. Biakna tuamtuam om napi in ah a min kilo peuhmah lo hi. Tua ahih manin tapidaw, Kawlte in ah tapidaw, tapidaw cih pen ei pau in ah tapidaw hong suak hi. Dena i cih dan mah Sia Vial Nangte hun lai a kipanin ah a min hong kilo lo hi. Tuni ciang dong mah U Ham Za Deuh te in ah ei Khristiante i cihna mun ah ei tapidawte a kicici hi in ah i tate i naute in ah bang hi mawk hiam tapidaw na ci uh, bang hiam ci-in ah zong lungmang thei hi. Bang bang zong tapidaw i cih ah Khristian hi in ah nungzuite i hun panin ah Khristian cih min Khazih, Christ and Shan, Khazih mite, Khazih nungzui mite cihna Lai Siangtho tungtawn ah kimu thei hi. Khristian cih tak ciangin ah i pu i pa hun lai-ah, ahih kei leh i nu i pa hun a ei, tua amau i makaihna, amau innsung bangkua mah khang i hih manin ah, aw biakinn pongman in pai cih danin ah ei Khristian min a kivawh, mihingte in kivawh in a taktak Lai Siangtho genna bang leh Jesu in ah ka Topa hi, Jesu in ah ka Honpa hi ci-in ah a sangte bek Khristian in ah a kiciamteh ahi hi ci-in ah tuni in gen nuam hi hang. Te naute, Lai Siangtho a kigelhna le Lai Siangtho tuni ciang dong en kha an ah i neihna le lam nisim i nuntakna i kalsuan nading Lai Siangtho, Late Lai Siangtho sungah a gelh mah bangin ah i kha an ahi Lai Siangtho mah sim tangtangin, i kha an ahi Lai Siangtho mah kimakaihsakin, Lai Siangtho mah bulphuh tangtang a nuntakna in ah thupi mahmah hi cih gen nuam hi hang. Bang hang hiam cih leh tuni in ah Khristiante i mawhpuak in bang hiam cih leh Jesu a hong thawhkikna lungdamna thu i gen ding ei i mawhpuak ahi. Korin laikhak masa lian 15 neu 1 panin ah 4 dongah en leng, Jesu in eite mawhna tang ding si-in kivui a, ni thum ni ciangin a sihna pan thokik hi cih pen ei Khristiante i upna bulpi hi. Mite in bangbang a gen zongin ei Khristiante i upna laigelh in ah tua ahi hi. Tom mahmah napi in ah tuhun tak ciangin ah ngaihsutna tuamtuam, kihilhna tuamtuam hong om tak ciangin ah i lungman hun zong om thei hi. Tua ahih manin ei Khristian upna, tapidaw upna i cih in bang hiam cih leh, i upna ciang bek tawh om ding hi lo in ah, i biakna bek tawh, i biakna thu bek zuih ding bek hi lo in ah, eite dah i sep ding le sep loh ding om hi. Lai Siangtho in tua dong pen limtakin hong hilh in ah, sep ding sep loh ding thu pen eite dah nisim i nuntakna i ngaihsut ding tampi tak om hi ci-in ah gen nuam hi hang. Gentehna, nisim i nuntakna ei Khristiante limpha i hih den ding Lai Siangtho i deihna hi. Sawltakte a tungin a ko Khristian hi ung ci amau a kigen tawm hi lo hi. Ahi zong midangte in muh ciang, aw, Khristiante cih pen tua dan hi mawk hi. Ci-in a genna tungtawn ah amau tua min a na ngah a paisuak na na hi zaw hi. Tuni-in nang le kei in ah Khristian min i ngahna, i nuntakna en bang tawh i lak thei hiam cih tuni-in ah gen nuam hi hang. America ah zum i pai tak ciangin ah court khawng ah ahi zongin ah appointment thupi khat om leh, ahih kei leh mopawi khawng ah i pai tak ciang puan a hoih mahmah kisilh in. Pawlkhatte bang thupi zodiak munah puan thak khawng silh in ah, ahih kei leh tak a sawp sitset in. Ahi zongin ah biakinn i pai tak ciangin ah sport shirt khawng, ngawngtawng khawng tawh i pai ziau cih pen ngaihsut huai mahmah hi. Mite in muh tak ciang, "Oh, ua pa, koi lai pai ding ahi tam?" ci-in ah hong ngaihsut ding dan tuat pong lehang, ngawngtawng khat tawh pai leh, "Oh, bawlung tual pai ding tam maw?" Sport shirt khat silh ding, silh in, "Oh, zi pai ding ahi tam?" Puan bansau silh in, kho tawh pai kithawi leh, "Biakinn pai ding ahi tam? Mopawi pai ding ahi tam?" Hong et phet in ah mite in ah i nuntakna tungtawn, i silh i tenna tungtawn mahmah in zong mite in hong ngaihsun thei ding hi, ci-in ah a masa in ah i gen nuam hi. Bang hang hiam cih leh David kumpipa in ah Pasian lungtang mupa cihna a ngahna pen a tomin en lehang, Pasian adingin ah biakinn lam ding cih aman Pasian kiang a gen tak ciang Pasian a lungdam hi mawk hi. Pasian a lungdam hi mawk. Tua Pasian lungtang mupa ci mawk hi. David kumpipa i siatna pen gen ni cin a tam mahmah in, tuate sungah mawh kisiknate ahi zongin ah, a diakdiakin ah Pasian biakpiak nading biakinn a lam nopna a gen tak ciangin ah Pasian a lungkim hi. Tuni in ah Jesu Honpa le Gumpa i san khit ciangin ah i pumpi Pasian Kha Siangtho tenna biakinnpi hi. Ahi zongin Pasian thu-um mite i kilawmtatna ahi zongin Pasian biakna inn ngiat Pasian in zong thupi a sakna tuni in ah gen nuam hi hang. Thupi i sakna munah zong i silh i ten mah zong a thupi deuh, a hoih zaw deuh mah in ah kithawi hi hang. Tua dan mah in ah vai khat peuhpeuh i neih tak ciang zong a thupitna mun pen hun kilap hi. Thupi i sakna mun hun kilap hi. Thupi i sakna munah i silh i ten a kipan kiginkholhna limtakin a kinei hi. Tuate a kipan tuni in ah ei Khristian ten ah Lai Siangtho sungah om tungtawn in ah i lungngaih khop ding gen nuam hi hang. A tawpna ah i gen nop thu in ah Lai Siangtho in ah Piancil pan Mangmuhna dong en lehang Pasian i na lamdang bawlte ahi zongin, Pasian in ah teeltuam Israel mite tungtawn ahi zongin, minam tuamtuamte tungtawn ahi zongin, ama nasep date a vekpi in a kiciamteh khin zo hi lo hi. Ahi zongin a ngimna bulpi in ah Jesu Khazih Honpa le Gumpa in sangin, tua Jesu hangin a nuntak tawntungna i ngah nading mah bulpi pen ahi hi. Tua ahih mah bang eite i nasep ding zong pen, ei Khristiante i nasep ding zong pen Jesu mah om ziau ding hi lo. I nuntakna tungtawn in ah Pasian minthangsak ding, Pasian gamtangsak ding, ama biakinn ah pai in ah Pasian phat ding, Pasian phat ding bek hi lo, amah tawh kikhawlkhawm ding. I ngaihsut ciang pawlkhatte in ah, aw, inn ah zong koikoi a om zong Pasian om a, kikhawlkhawm thei mai lo hiam ci kha ding hi teh. Hi mah hi. Ahi hang Lai Siangtho sung den a i cih mah bang, Pasian in ama innpi ngiat thupisak ahih manin, Pasian biakinn mah zuan tangtang a, Pasian biakinn sungah ka sep ding bang om hiam, ka mapan theih nading bang om hiam a ci tangtang. I vaitawmte nusia, i tate tawh paikhawm liailiai a, Pasian biakinn ah sep theih bang semkhawm, nek ding om le nekhawm liailiai a, Pasian maipha zongkhawmte pen Pasian lungtang mute David kumpipa danin a suak ding hi hang ci gen nuam hi hang. Tua ahih manin ei Khristiante upna in ah i upna bek tawh om dingte hi lo. Sep ding, sep loh ding cih ciang bek hi loin Pasian tawh kikhawlkhawm ngiat ding. Eite a hong am den Pasian, a hong am nuam den Pasian in ah i hihna khempeuh ah amah tawh kikhawlkhawm ding, ama na sem dingin ah i hihna khempeuh ah ama minthangsak, ama minthan nading bek a nungta ding cih Pasian deihna ahi hi. Te naute, hotkhiatna i cih in ah, Pasian in hong piak hotkhiatna i cih in ah man ngen lo hi. Man ngen lo i cih pen i hih zawh loh thu, i piak zawh loh ding thu ahih manin ah man hong ngen lo na hi. Ahi zongin tua man hong ngen loh manin ah en a manpha lo bangin ah ngaihsun kha het lo in ah Pasian hong piak hotkhiatna eite in ah ei a hong piapa i deih bangin ah met i paisak dingin ah Lai Siangtho hong hilh ahi ci-in ah gen nuam hi hang. Tun tak ciangin ah Lai Siangtho interpretation, kamphen dan tuamtuam om in, social media tuamtuam ah i zak ciangin ah i lung zong mang theisak kha ding hi. Ahi zongin Lai Siangtho a sim tangtang khat a dingin ah lungman nading, lunghian nading bangmah om lo hi. Mun khat le mun khat etkakin, i Zo Lai Siangtho mahmah den a i cih bangin ah a version khat le khat etkakin, a sim thei zaw deuhte in Kawl lai le Mang lai tawh mehkhawm in ahi lehang kitukalhna khat zong om peuhmah lo hi. Tua ahih manin nisim i nuntakna, ute naute, thu-um mi i hih mah bangin, Tapidaw Khristian i hih mah bangin, Pasian deihna bangin ah i nuntak tawntung ding Pasian in hong deih ahi hi. A bawlsa leitung mite khempeuh nuntak tawntungna i ngah nadingin ah Pasian in ah hih Lai Siangtho a hong pia hi a, ahi zongin a Tapa Jesu a um mite bekin nuntak tawntungna ngah ding hi ci-in ah Johan a lian 20 a neu 31na sungah limtakin ah hong hilh ahi hi. A um lo mite in ahih leh mawhna hangin hi lo in ah, uplohna hangin ah tawntung hell meilipi sung tung ding ahih manin, tuni-in nang le kei in ah, aw, Lai Siangtho pen tangthu sim bangin sim zo leng zong tampi tak hoih in, tua ciangin ah study bawl leng zong hoih in ah, tua tak ciangin a tuamtuam in ah zong, bu khat le bu khat reference kuka zo leng zong hoih in, a tomin ah hih Lai Siangtho buppi ngimna in bang hiam cih leh Pasian Tapa Jesu i up nading, tua Jesu i up man a hotkhiatna i ngah nading Pasian i ngimna bulpi ahi hi. Peter masa a lian 3 a neu 15na sung a, dena i sim mah bangin ah, mi khat tungah lungdamna thu i gen tak ciangin ah kiniamkhiatin lungnemna tak tawh gen ding hi hang. Khatpeuh in hong dot khak leh thakhat i dawn theih nading kigingkhol den ding ci hi. Nang le kei i sep ding i mawhpuak lianpi tua hi. I tate in hong dot leh i dawn theih nading, i sanggamte in, i nu i pa, lawm i gual i naseppih khatpeuh in hong dot leh i dawn theih nading kan kul hi. Study zong bawl kul hi. A thei zaw deuh om leh kidong dingin ah, tua tak ciangin ah kikup ding a thupi hi. Ei thu-um mite i mawhpuak Pasian kammal Lai Siangtho i hong gen ahi hi. Tun tak ciangin ah i sung pana tate, i sung pana piang tate nangawn thuhilh gaga, tua ci ken, na tua ci ve leh cih dante pawl sa hnak kisa ta in ah, ahi zongin ah lungnem taka kamkhum tak tawh hopih in ah, amau i hong dotnate i dawn theih bangin dawngin, thungetna tawh ahi zongin ah, ma i pan ding. Thu-um mite i mawhpuak hi ci-in ah gen nuam hi hang, ute naute. Tuni-in Lai Siangtho Nipi ni-in ah i lungngaih khop dingin ah nang hih Lai Siangtho, Pasian kammal Lai Siangtho bang ciang simin, bang ciang telin, bang ciang hih Lai Siangtho bangin ah dinpih in, hong kidong leh bang ciang dawng thei na hiam? Ngaihsut huai mahmah hi, ngaihsut huai mahmah. Khristian i suah zawh kum bangzah, i pianthak zawh kum bangzah i ta hiam? Lai Siangtho a genna in bang hiam? Dawng thei ding, kuppih thei ding, lungnemna tak tawh, a tawh lolom thei lo khawng i cih leh cikmah hun a ngah ngei lo ding. Tua ahih manin ah thu-um mi khempeuh i mawhpuak in ah lungdamna thu sang a om ding, hotkhiatna ngah ding cih ciang hi lo. Sep ding, sep loh ding, bek tham lo Pasian tawh kikhawlkhawm ding, Pasian na bek sem ding, Pasian na bek sem ding cih ciangin ah bang hiam cih leh Pasian minthan nading bekin ah na sem ding cihna zong na na hi pah hi. Tua banah den a i cih mah hong kidong leh thakhat a i dawn theih nading, ahih kei leh zing a thai ah ci zong i dawn kik theih nading, kimangngilh bawl, ahih kei leh awlmawh lo dan khawng i om khak leh hih pen a hoih het lo ahihna tuni-in ah gen nuam hi hang. Tuate i zawh nading, i hopih, i genpih theih nading ah lungnem takin ah tuni-in ah thu-um mi khempeuhte i mawhpuak ahih lam gen nuam hi hang. Lai Siangtho in ah bang hong gen hiam cih leh, Korin masa a lian 15 sungah Jesu a hong sihna, a kivuina, a thawhkikna, tua le nungzuite kiangah a kilatna ci ahi zong, tua tak ciangin ah tua kimah thu-um mite kiangah kilatna ci ahi zongin, tua tak ciangin ah James tungah, sawltak Paul tungah kilatna ci ahi zong, van a kah dong ahihna khempeuh teltakin hong kilang in ah, tuni-in nang le kei in ah i upna bulpi in ah Jesu tua dan lian mah in ah nang le kei mawhna tang ding sihna thuakin, kivui-in, thokikin, Pa kiangah ciah kikin ah, Pa i taklam ah tu-in a hong genkholhsa om mah bang ni khat ni ciangin ah nang le kei mi siangthote hong la kik dingin hong pai kik ding hi ci-in ah Lai Siangtho a genna en a um a muangte hi hang. Ei Khristiante i upna in ah tua hi. Te naute, tua na upna in ah a zungthuk a khak mahmah ding thupi hi. Bang hang hiam cih leh mailamah social media tungtawn ah zong upna tuamtuamte hong lut ding, tua munah en lunghianna le nungtolhna ci-a zong upnolh lohna khawng i neih theih nadingin ah dawimangpa le a pawlte in nasepna pen Pasian in ah a gelkholhsa mah bangin ah hong tung toto ding ahih manin ah, nang le kei in ah hih thu deihtakin ah telin i lungtang siatak tungah a kituh theih nading, a kip a kho upna a suah theih nading Lai Siangtho mah i simsim kei a, i ngaihna i zakna bek tawh ahih leh pen bang a le ka upna, bang a le bang thu i pak a i cih tawh om leh tuate pen a lauhuai mahmah le a zungkip upna ahih loh khak ding tua zong lauhuai mahmah hi cih gen nuam hi hang. I vekpi in dingto in ah Topa Pasian, How Great Thou Art, Topa bangzah na lian cih la sa khawm ding hi hang. Ute naute, tuni-in ah worship team teng kahto un ah maw, hong huh un ah. Nang le kei in ah i uppa thu pen Pasian kammal Lai Siangtho tung pan i ngah hi in ah, tua Lai Siangtho a gen mah bangin ah ni khat ni ciangin ah eite a hong bawlpa, eite hong honpa tawh kimu kik ding, eite hong la ding, hong la kik ding ah hong pai kik ding ahihna Lai Siangtho tungah om mah in, tua i upna in ah mite tung i gen theih ding, mite i hilh theih ding, i tate i hilh theih ding, i nasepna ah i seppihte tung i hilh theih ding, i innkuan sungah i hilh theih ding. Tuni-in ah tua a vanglian Pasian, Pasian i humop Lai Siangtho in ah van le lei a maimang dongin ah Pasian kammal Lai Siangtho maimang ngei nawn lo ding hi ci-in ah tuni-in ah i upna i khopsak ding tuni-in tha kipia nuam hang. Pasian, nangma khut ah na bawlsa leitung khempeuh ka ngaihsut ciangin ah, aksite mu in vangingte ka za hi. Leitung khempeuh a na vang kilang hi. Tua ahih ciang la kong sa hong honpa, bangzah na lian, bangzah na lian. Tua ahih ciang kong phat hi Topa aw, nang na lian hi, nang na lian hi. Singla ka zong ka vak kawikawi ciangin ah, singkung tungah vasa hang ngai ka zang. Mualsang dawn pan guam thuk sung ka etsuk ciang, lui gingsa in huidam bawng nung hiauhiau. Tua ahih ciang la kong sa hong honpa, bangzah na lian, bangzah na lian. Tua ahih ciang kong phat hi Topa aw, nang na lian hi, nang na lian hi. Pasian in ah a tapa haza lo in hong piak ka ngaihsut ciang um kei phial ing. Singlamteh tung kei van lungdam tak pua in, sisan luangin ka mawhna hong paisa. Tua ahih ciang la kong sa hong honpa, bangzah na lian, bangzah na lian. Tua ahih ciang kong phat hi Topa aw, nang na lian hi, nang na lian hi. Kikona tawh Khazih hong pai kik ciangin hong ciahpih ding bangzah nuam ding hiam? Tua ciang kiniam khiatna tawh ka piak ding a, ka Pasian lian hi ci-in ka kiko ding hi. Tua ahih ciang la kong sa la lian. Tua ahih ciang kong phat hi Topa aw, nang na lian hi, nang na lian hi. Tua ahih ciang la kong sa Honpa, bangsa na lian, bangsa na lian. Tua ahih ciang kong phat hi Topa aw, nang na lian hi, nang na lian hi. Ute naute, din kawm mah in tawmvei hehpihna tawh mitsi pak ni maw. Hehpihna tawh mitsi in ah. Ute naute, Lai Siangtho in ah Pasian kammal, Pasian humop hi. Kitukal om lo hi, khelhna om lo hi ci-in na up leh hehpihna tawh na taklam khut hong lam ve. Lungdam hi, na khia kik in. Van le lei piangsak in, nang le kei hong piangsak in, nang le kei a hong honkhia Pasian Tapa Jesu i up manin ah a hong khapsa tawntung nuntakna i Pa Pasian ang tun nadingin ah Lai Siangtho gen, a Tapa Jesu i up manin Pasian hong hehpihna tawh nuntak tawntungna ngah nadingin ah a bucing hotkhiatna kingah hi ci-in ah na up leh na taklam khut na lam in. Amen. Lungdam hi, na khia kik in. Ute naute, i upna bek tawh a nungta ding Pasian in hong deih lo a, ama kiang i tun matengin ah sep ding, sep loh ding i khentel theih nadingin ah Lai Siangtho in hong hilh den ahi hi. Amen. Nang ngaihsutna, kei ngaihsutna tawh ut bangin ah, hoihsak bangin nuntak ding Lai Siangtho in hong hilh lo in ah, i hihna khempeuh ah Pasian minthan nading nuntak ding Lai Siangtho hong hilh hi. Amen. Tuni-in thukim ing. Hanciam ning. Pasian kammal Lai Siangtho gen bangin ah, tua kipan a thakin ah hanciam toto ning ci-in ah thukim leh taklam khut lam ning. Amen, amen. Lungdam hi, na khia kik in. A tawpna, ute naute, i Topa kammal a om mah bangin ah, Pasian kammal Lai Siangtho tawh kisai in ah upna thu ahi zongin thu khat peuhpeuh hong dong om ciangin ah i gen kik theih ding Lai Siangtho in ah limtakin hong hilh hi. Tuni-in i tate i gen kik theih nadingin ah i sim kul hi, i kan kul hi, i tel lohna mun mi dot kul hi. Ute naute, tua kipanin ah ka tate, ka naute, ka naseppihte, ka innkuanpihte, ka pawlpi mite, ka lawm ka gualte, ka Khristian mipihte, ka sangkahpihte in hong dong leh ka dawn theih nadingin ah, tua kipan a beisa sangin Lai Siangtho sim hanciam zaw ning, kan zaw ning. Tua bang dotna om tak ciangin ah kigingsa in ah om sawm ta ning ci-in ah na thukim leh na taklam khut hong lam in. Lungdam hi, na khia in. Nuam ung Topa. Amen. Na kammal Lai Siangtho in ah, Amen. Kha Siangtho humop tawh kigelh, thuman thutak, khelhna, kitukalhna om lo, van le lei a maimang zongin ah nangma kammal malkhat zong maimang lo ding hi ci-in ah ka up manun ka lung uh dam hi. Amen. A beisa thuciam lui lei le van a pian ma pekin ah kamsangte tungtawn, mi siangthote tungtawnin na gen thute, thuciam thak hun, tu hun ciang dong tangtungin, van thak le lei thak dongah, leitungah ka tuahkhak ding thu, thupiang dingte le Pa Pasian, a tawp dongin thupiang dingte, na kammal Lai Siangtho sungah a kigelh thute man hi ci-in ah ka um uh hi. Amen. Ka Topa Jesu in ah leitung mimawhte tan dingin ah hih leitungah sihna hong thuakin kivui a, a ni thum ni-in thokikin, tu-in ah Pa aw, nangma taklamah kote adingin ah siampi lianpen pa hong sepsak hi ci-in ka um uh hi. Amen. Ni khat ni ciang ka Topa Jesu in hong vaikhakna om tektek mah bangin ama hong gupkhiatsa tate a la kik dingin ah hih leitungah hong pai kik ding hi cih zong ka um uh hi. Amen. Pa Pasian aw, nangma angsung kong tun matengun nisimin ka nuntakna uh ah na kammal Lai Siangtho gen bang tektekin khat khit khat ka zawh nadingun ah khentatin a hanciam nuam, kisinto ngiat in ah nangma kammal om mah bangin ah Jesu lim le mel sun toto nuntakna ka neih theih nadingun ah mimal khat ciat tuni-in na mainuai-ah kong kilui uh hi. Amen. Topa, nangma Kha Siangtho tha tawh hong tonpih in hong zawhpih ta in. Amen. Lungnemna hong pia in, lungduaina hong pia in, kiniamkhiatna hong pia in. Amen. Tua lo-in ah Topa, nangma nasepna kilawhcing lo ding ahihna na kammal Lai Siangtho tungtawn un ah mu ka hih manin Topa, mimal khat ciat tua thupha hong guan ta in. Amen. Tuni nangma maipha zongah na biakbuk siangtho hong zuan mite khempeuh tungah ahi zongin ah, online pan a hong kikhawm na mi siangthote khempeuh tungah Tothum gawm Pasian ahi i Pa Pasian hehpihna, Tapa Jesu Khazih gupkhiatna thupha le Kha Siangtho ompihna in ah tu le tawntung hong om den ta hen. Amen. Amen.